Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais, direksyon Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Alangaro din, kastiman ti surat ni pagayam tayo nga Alden. Ngem kunana aditay ibasbasan ti address na. Matungpal nga raw tikid daw mo pagayam Alden. Ken ka Mang Bianong, ilingid naklakuman itinagan nga Alden. Ngem kidaway ka di mo ni basbasa ti address ko. Ngem sakbay man nga indak ibuksilan to'y pakasaritaak na magbangking iti abagak kat kablaawan kayo man pa'y amin amang bukbukal iti Lady L Productions kastamot tayo kadagiti padak nga adik dito'y programa na imbag nga orasyo amin kadrama. May sak baro Mang Bianong, ngem nang rogay to'y parikot ko, gapumutlaang iti, inaramid ko. Kastoy man nga raw rogyak ti amen. Ex-girlfriend mo mo't gaya mo ni Gemma? E din to tajakpay na amuan ada kayo. Ha? Imbagbagam ka no nga ex-girlfriend mo ni Gemma. Pudno dayta? Wano palsaw? Dayjay. Uwan may. Pudnaw. Ex ko talaga. Kasano ang nagbalin niya ex mo? Kat saan pa ang nagbalin ada kayo? Ex ko nga ro din. Isang linggong pag-ibig lang amin. Anya? Uwan pilaw. Sana nagbayag ti love story may. Iso nga isang linggong pag-ibig laeng. Kasla kanta ni Imelda Papeng? Kasta nga road. Lunes, nang tayo'y magkakilala. Martes, nang tayo'y muling nagkita. At pagsapit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan. Ay, sostol! Shortcut! Nalpas adagos di kanta? Una, ta shortcut mo't namin ti love story yaw. Nagkakilala ken muling nagkita kayo laeng ket break kayo. Awanan ti nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Kasta nga ron kapas-pas tol. Isa nag-break kaming din ni Gemma. Saan na di manon itilinggaw. Isa nakurang nga isang linggong pag-ibig. Ibang klase ka, tol. Matindi. Digusik man ti motor ko. Saan la asyak nga akin motor ti agdigdigos. Kapitpita kang kapitakan tumang namin di barangay ang naggapwak. Hoy, Alden! Nay, si Kamadrea. Anya jay naamuwag ay istoryam ka nung ex-nak? Ha?
Nagpuskul mutten ti rupam? Ilusyonado? Di tanto pa agsarsarita? Itala kinasarita ka, tajak mapalabas ti impagbagam maipapan kadata. Ni ading Ria mo, agunget la adagos. Ay na di ka manag-isa-misa makasta? Mabwisi ta kitinamwak. Tapno amom, jak magustuhan timpagbagam. Dinadaal mo ti reputasyon ko. Tiam mo dagiti makam-am mo kanyak, kat jak pulos na kinubnobyo. Ita, mapanmukit dinis istorya nga ex-nak. Kat imbagbagam pa'y amay sa aldaw lang ti relasyon ta. Naamwak pa'y asan lang asyak dinis istoryam. Labid ka, lalaki. Nagsanga day ta dilam, banyas. Ilusyonado ka launay. Oh, grabe mo daytan. Angaw ko lang mo't kadakwada kat namati damot tan. Angaw! Nasayat nga rod nga angaw tikasta, alaman. No kayat mo, di ipaypaysutan. Aklunin na kita. Kalpasan na, i-break nakmat laeng ita. Anay ko? Apay nga itong pakalatangay. Bastos ka! Tapno maksayan ba si tiki na preskom? Agraraman abanyas! Anya dyan nang kudit na parangan si ka Alden. Kasla da kaap-apam. Di man balasang nga sana ang aklong ti kinapudnaw. Imay nakit din pinagsasawan sa pa'y tumong pa. Da siguro ati naramid mo ati na kayat. Isa tumong pa ako na. Baybayaan nyo tayo dyan, Lula. Ikatin nyo kit din dito inyam malyaw. Impagpay dito pinadis yaw, ta iso ti forever yaw, Lula. Ay, forever ko daytoy. Imunan, apinanawan na kayo, day di lulo. Di na kay mapampanawan, day ta pinadis yaw. Gusto day tan, Lula. Ang mga makaala kayo iti sakit yaw, iti kanayo na panagam, amal yo iti kasta. Oray ata, bonus mo tantoy biyag kaw. Nagadon ti nagbabay nga maging kita. Nakaamalak pala ang iti pinades. Nilula talaga. Mabibiti biyag kaw. Kat agbabayak mo sa no to'y pinadis kaw ti mapukaw. Alden, di ka pala mapmapan ni Sentraw. Ang mga numakita na ka ni Gemma kat matong pa na ka. Ha? Apa yan, Pila? Di na nga rin magustuhan dyan yung istoryang nga ex-girlfriend mo ka no. Ta saan mo't apod no nga ex mo. Di lama ang aumutin da ya Gemma. Tinungpan ako ni Ria. Ita? Kaguran akmet ni Gemma. Ang mga nusan latong pati palakam na kanya. Di mo ibagbaga ngamin nga ex mo idaa. Ta makaungot da. Naglaing dan tumot amang busted. Di imbrik ko idan nga insigida. Kasano abastidan da ka? Kat di kan sapay nag-araram. Mariknak nga men no kayat dak wano sa antol. No mariknak adidak kayat babaniti pan nakisarsarita da kanyak. Sigurado abastiden da kaon no agdato nakadakwada. Iso sakbay abastiden dak. Ibrik ko idan Sa bali mo ti panagrasrason mo, Alden. Kasla at tito no kurang mo, tol. Ha? No way! Limpyo aktol! Napadasak nga minayin ti nabasted mang biyanong, iso ang nagbalin mo tayo nga ugalit ti mangis istorya nga ex ko ti may sa abalasang nga oresan may kaslasabong lang ngayon ti dilak dayta mang biyanong ngam sakitan mat dagiti babalasang nga ibagbagak nga ex ko iti na minsan
nam amok ni Anita iti panagpasken ti ikit kaw. Kat, Nagpintas kamutten, Anita. Saan ang makauma amat matmatan di rupam? Nagamo nga men. Ha? Thank you, Alden. Umay ka. Agtugaw ta dito. Akwa, saanan? Agur-uray nga minan dagiti kakadwak nga ima iti day ti apaskan. Sige, panawan ka pa, Alden. Nagkaroon da di babae. Tapi nanawan naklatan. Diyak pala nagparparipirit. Ngam kaslabas teda ko. Nakita ti pa nagsarita yung itay ni Anita, tol. Kastaya. Sigurado ang nakayawan kamot iti kinapintas ni Anita niya, tol. Nagamo nga minterupa na. Nay, anyat isimam nga eh. Ibagak kang kataw. Agbalinto nga ex ko day jay nga Anita. Ha? Agtal na ka man, Alden. Sobramot day ta na panagarapaap mo. Agpaisot ibagbagak. Agbalinto nga ex ko day jay. Uray kita Day ta ngamin timadi kang kakay. Tadi ka mamatpati kanya. Kasano, kat naglaing kamot namin niya agistorya iti palsaw. Anya palsaw? Awan tupay tinyis istorya ka palsaw. Pasig atrow. Awan ti false tol. Lola, kita man ti kawas ka no bagay kumatlaan. Wen, bagbagay mo unay apok. Nagtaer ka. Imala ka launay iti day dilulom. Ha? Apaya naguyog ka nga iti imbagak. Adda angkit mo. Nilula mo, angkit adagaws? Kasano, katkulat mo ta naguyog ka. Makapauyik mo ngamin timbagayaw nga imalaak iti day dilulaw. Katalagamot nga main. Iso anataer ka tay malaka iti day dilulom. Matinsamat ti panagkita yung lula. Kat no ni tatang ko ti malaak. Nataraki ngamin ni tatang ko. Iso na lang ta nasapadamot ang nagtaray ka ni nanang. Anya nagtaray? Saan mo't nagtaray dananang kun tatang mau? Dinanon ni tatang mau, ni nanang mau. Iso nagkalay sada. Sanda nagtartaray. Saan nyo anaawatan jayim bagak, lola? Naggidanda ang nagtaray, anapan, iti nagkaysa abiyag, ti kayat ko asawan, lola. Kompormento mo't kami na di mo lawatan. Ibabawi yung arudan, aday di tatang ko, ti malaak, lola, saan aday di lolo? Di nakman pagbalinan nga ulbaw. Tanagbatad, aday di lulom, ti karuprupam. Dinamag ko iti ikit ko ti balayaw, Anita. Iso nga inturong nakdagiti sakak dito'y balayaw. Alden, amuklatan ti gagaram. Pasensyakan. Daytoy ko man ti maudi apanang sarungkar mo kanyak. Anya? Diyak pa na ibagbaga ti gagarak kang paritan na kaun amang sarungkar kang ka. Pasensyakan na talaga, Alden. Diyak kaya't amang namnama ka. Nasaysaya at matlaeng, numaamwam adagos ti adda iti panunot ko. Tapno saan kang agsaysayang iti panawon mo amang sarsarungkar kanyak. Sige no kastati ko nam. Narigat mat ngagpaisaw no sumarong karaklatang nga oray sa anak mat gayam welcome. Jack magustuhan, ti kasla panang basted ni Anita kanyak nga orejak pa'y na ibagbagat ni gagarak mang biyanong. Kasla imparu pa na kanyak sa anak-anak taer nga awan ti apil ko. Sa anak makaay ayaw. Iso
pastedak mat adagaos. Jak ngarod manay nagawidan ti dilak, gapu iti suron kaw, kat inyis istoryak nga ex-girlfriend kaw ni Anita, mang biyanaw. Nagwaras mo tan dito barangay tayo, nagpintas ka no di ex-girlfriend mo, Alden. Agdamag-damag ngamin, di imbaga akong dagpaisaw. Kat no nabit pa nagamam mo kayo. Kasano ang nagbalin nga ex mo? Kat naminsan la sinarong karam. Kasta talaga ti matinik. Sikan ati si Aktol. Agararamid ka man iti istorya ko na. Maditi kasta tol. Amangan no day ti pakaisag makam. Numapaluksaw mo ti istoryam nga ex mo nga oray saan mo. Nay. Apay, awan ka din ti bilib mo kanyak, pilaw? Saan mo ta kasta Alden? Ibagbagak lang mo ta. Gayim ka. Iso adyak kayat ama isagmak ka no bilang. Ay, sustol, siyak nga ruden ti mangibagbaga, ex ko ni Anita. Nabibit pa ng isang linggong pag-ibig ti relasyon na eh. Ay, Anita, apaya ka na yun ngaglaladot ka. Papang. Sa balit ti madmadlaw ko kan ka. Agpudno ka langan kanyak no kayat mo tinasayaat. Anya ko bakit ipudnok, papang? Masikog ka, anya. Ha? Saan, papang? Kasano ko mga agsikugak katawan mo't asawak? Kasta nga men, ti jar ti masikog. Isu nga, ibagamlaan ang tipod no, Anita. Masikog ka? Ha? Masikog ka! Uwan, papang. Asino ti ama ti sikog mo? Taparparet ti rupa na! Isinak ti karagka, jay durbab, anak asikog kan ka! Naimas to si dain tayo Lola. Ay, katuwan manmanuta mo't ngagsida iti lauya. Makaadok ti mga nukastoy laang. Malamangan ka nga rudan, taing kanto bayadan kini kakabansyong da iti karne nga inalak. No problem, Lola. Itid yun tao jay pagbayad ko kini tataban siyang. Intod ko kuman at da pagbayad ka. Ha? Iso nga ro da si kati mapanmang bayad, ta kwartam ti bayad mo apok. Sana balay ta, kinaimas ko matalinutaw. Tapno kay masamot ati mang bayad. Ayan yan. Kunak no sana mapasubo ti bulsak ita. Ay, saan mo't asimbang pet jay pensyon kaw. Iso asikapay nga ro ti mang bayad apok wan. Sana balay ta, busugon ka pa'y, sakbay, ngagbayad ka. Nay, adamat nagsardeng alugan iti bataw. Adamot sa nga ili adimte ngapok. Anya ti maipay ko kada kayaw, sir. Sika, jay ex ni Anita nga anak ko. San ka di? Ha? Kwa, sir? Namua kayis istoryam nga ex mo kano ni Anita nga anak ko. Nagpuskol matan teropam. Ha? Kalpasan na sinikogam yan ako, adap eropam amang istorya nga ex mo? Sinikuga? Katuan, masikugan ni Anita. Kalpasan a sinikogam, imbreak mon, kunamla na sino kamatyan kataeran ang i-break iyan ako? Sir, saan kami anaadda ni Sunod kan! Diyak kaya tamang ngagyan niya manarason mo. Itakder mo, ti dayaw dyan ako. Ikalaysan ni Anita, no di mo kaya't nga isinak ti karadkad mo. Anya?
Adda mabaleng ti pamilya da Anita Mangbianaw. San mo't apudno nga ex ko ni Anita ta aramid ko laang dayta. Saan kumat apo to ti sikog na. Angem kayat da nga itakder ko kanaw ti dayaw na tamasikugan. Jak ngarod kayat nga itakder ni Anita Mangbianaw. Sandak mo't apat yan, nga ora ibagbagak asan ko apo to ti sikog na. Tasyak kanaw ti kaodyan nga ex-boyfriend ni Anita. Nagtalawak iti lugar may, tajak kayat ti agtakop iti besang, ajak mat inaramid. Anya ti kasayaatan nga aramidag, tapno sandakon apilitan, amang ikalay sa kin ni Anita, ket makasubli akon iti den na nilolak. Masya natkenkwa ng agmaymaysa, tasyak ti kadkadwana Mangbianaw. Iwanwan nak kuma, to'y pagayam mo, Alden. Mabasa iti Proverbio, Kapitulo 10 iti versikulo 28, agiwaras dagiti managdakdakas iti parbo asao, parnuayin da ti riribok, kat dadaelen da ti panaggagayam. Ti parbo asao, kan mangyag iti pag-aapaan, kat maysa kadagiti, pito abanag akagura ti Diyos. Masarakan dayta iti Proverbio, Kapitulo 6, versikulo 16, agingga iti 19. Isunga Alden Barok, saan anasayaat ti kasta nga aramid. Ti panangidandanon iti saan nga umno nga impormasyon. Agbalin dayta adakes kanawidan. Kanayunan na, iti kanito dayta kanawidan, masukalam narigatan ti agsao, may papan iti anyapay abanag nga awan, kanayunan na nga inuubbaw asao, agkibaltang ken ka, iti saan anasayat panarsaritaam. Kanayon nagbanag iti isulang iso negatibo, nga awan mamaay na apaulit-ulit. Natural, ti tattao ket masuron, ken maawanan ganas iti anyaman asawem. Alden, maday ti kasta nga aramid, iso nga isardeng monwen, ta makadadal dayta iti reputasyon ti maysa a tao. No mangiwaras ka iti malisyoso, may papan iti maysa tao, makaapekto dayta no makamamuda iti sabali a tao. Makapaupay dayta kadakwada, kas pagbanagan na, salangaden da ka, iti dakes nga aramid mo, pakaipaspasubwam, pagangayan na, kaya-kayan dakan, mapukawan da iti panagtalagken ka. Iti kanito asikati, maitudaw nagiwaras iti chismis, adaywan dakan. Mabalinpay nga agbanag dayta iti legal issues, paggastusa madina oras, makapasakit ka iti usto, iti kasta nga aramid. Nasayaat no agpatinggala dayta nga isangit da, no saan manakasta, agbanag dayta iti emotional ken mental panakaboribor. Iso nga ikagumaamo naliklikan ti kastang aramid mo, Barok, Wayne? Ken saan na masulbar ti parikot mo, no kastang aglamalemmeng ka? Kasaritam ni Anita, ket agkid daw ka iti pamakawan, iti panangibagam, nga iso ket ex mo, ta iso ti mangidanon iti amana, nga awan kinapudnuna, ti may papan kada kayo. Alright! Ala, kastan Barok, ket sapay lakumata, isardeng maunti,
agsasao iti pinaparbaw. Kasta pa'y kakabsat kan gagayem, aging gayt isumaranumanag ngayon tayo panagdadanggay, kaya Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, ka-drama! Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!